17 Januari 2025, date ibár mazé Saudi Arabiyar ze uggúa prince asé Muhammad bin Salman, Saudi Arabiyar hókumote hoitó saádde ki Ibrahimor hókumotoré tuáñrar decór mazé añára 200 foijjonto mosít ókkol dito sai. É sulár mazé Ibrahime mosít íinoré nólo, nógosé. Ibrahime hoitó saádde ki, sér, tuáñttú zodi añár decór mazé zodi dito mone hoódde óile, íinor bodolar mazé noóile eskul do, noóile hospital do. Kiyá dec duniyair mazé kintu mosít dóiya bicí asé, hospital adde eskul dóiya nái, étolla bóliyoré. Báiyain, yíantu hoó bosór age ze ekkán Burkina Faso hoiyóre dec accíl, yían solto de Fransor hókumotor andare. Directly honó Frans no accíl hókumotor mazé, mogor dec yíanor mazé ze uggúa president tíaito, yátoba raza tíaito, raza íba Franse ziyán hoitó é motafek tíaito de. Oinno oinno musolmanor decór dikká, zeén niki Saudi Arabia, UAE, ei dec iínor mazé ze hodún raza tíya, iíne Amerikar baára kintu hái namare. Amerikaye ziyán hoó yían fúne de. Yíantu hoó bosór age lóti Burkina Faso hoóde dec yíanor mazé yó Franse zeilla hoó, éilla motafek solto de. Burkina Faso ze ekkán dec accíl, yían kintu bicí ekkán gorib dec accíl, kiyólla hoilé é decór mazé ze hodún kimoti mal uiththó, zeén niki cúna, cadi, iín beggín Fransor mazé nizaitói. Ítarar decór mazé honókkán mining company no accíl. Bólke aró é dec yíanor mazé honókkán cúnare dola goríyoré, cúnare zoma goríyoré fat banai fare de, yátoba cúnare dola gorí rakí fare de, éilla mecín foijjonto dec yíanor mazé no accíl. Kiyá Franse yían ekkán idea háçail de, e dec yíanor mazé zodi é technology rakí de óile, é decór cúna cadi iín añár decór mazé aái no faribó. Tará sur gorí raái dibó, yátoba tarár átor mazé tái zaibói. Franse ki goittó, é decór mazé ze hodún cúna cadi kuríyoré meçir mazé faitó, faáror mazé faitó, íinoré direct Fransor mazé nizonor fore sáf sutura goríyoré cúna cadi neelaitó de yá. Dec yíanoré éilla gorib raikkíl. Akír éilla saité saité hoó bosór saiyé, saádde ammotta 2022or mazé hókumot íbaré bodoliyoré milithirir hókumotor mazé areggúa manúic tíai giyói. Ze razawar nam asé dé Paul Henri Sandaogo Damiba. Mogor saádde íbar hálot óde óde éilla, íba yó decóre kamiyabir mazé nizai no farer. Tói tarfor ammotta milithirir bútore ze hodún jenerel asé, ítara mili zuliyoré ibáre hamottú félai diyoré areggúa manúic tuillé, zennúa keptenottú basíyoré tuillé de yá milithirir. Zar nam aññí onoráre hoiyí Ibrahim Traore. Ze súlar mazé ibár átor mazé hókumot aáigiyói, tói tarfor Burkina Fasor decór zekkán hálot accíl, yían thíkor mazé aiccé de yá.